Risibí e kordial saludo di bo amigu Boysie Edmond Isidora riba djaweps 14 di mei aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosan ta, rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaweps 14 di mei. E título ta Otro Preguntanan Tokante Orashon. Dikon hasi orashon si Dios sa kaba? Dikon nos mester resa siendo ku Dios sa tur kos? Ellen G. White ta splika esaki asina, No ku e ta nesesario pa hasi Dios sa kiko nos ta, sino ta pa prepará nos na moda pa risibié. Orashon no ta baha Dios serka nos, pero e ta elevá nos na dje. Step to Christ, página 93. En bèrdat, Dios konosé nos deseo i nesesidat, i e ta lesa kada intenshon di nos kurason. Sin embargo, resa ta bon pa nos. E ta evitá nos pa para ketu meimei di e koriente di nos bida, pa para ketu i rekonosé ku Dios ta soberano riba tur kos i pa pone nos mes na su pia. Ademas, kamindanan ta habri pa Dios aktua ora nos invit'é pa hasi esei. Spiritu Santu ta intersedé pa nos ora nos no sa kon pa hasi orashon manera mester ta. Romano 8, 26 te i 27. Dikon hasi orashon ora tur kos ta bon? Outosufisiensia i orguyo, mira les 3, por ta un di e opstákulonan di mas grandi pa un bida di orashon sólido. Si solamente nos realisá kuantu nesesidat di Dios nos tin, nos lo aserk'é muchu mas. Si angelnan perfekto ta adorá i alab'é, dikon nos, siendo sernan humano pekadó, mester pensa ku nos tin ménos nesesidat? Kiko Mateo 5, 6 i Isaías 44, 3 ta bisa tokante e bèrdat aki? E ta bisa, Bendishoná ta esnan ku tin hamber i set pa hustisia, pasobra nan lo wòrdu sasiá. Pasobra lo mi basha awa riba e tera ku tin set, i koridanan di awa riba e tera seku lo mi basha mi spiritu riba bo yunan, i mi bendishon riba desendientenan. Kiko ta e ròl di fe den orashon? Hebreo 15, 6, Nos ta resa i nos ta meditá riba e palabranan aki. E ta bisa, I sin fe ta imposibel pa agrad'é, pasobra esun ku bin serka Dios mester kere ku E ta i ku E ta esun ku ta rekompensá esnan ku ta busk'é. Orashon i fe ta estrechtamente relashoná i mester studia nan huntu. Den e orashon di fe tin un sensia divino, ta un sensia ku tur hende ku ta deseá na alkansá éksito den su obranan mester komprondé. Kristu a bisa, Tur loke boso resa pidi p'e, kere ku boso a hañ'é kaba, boso lo hañ'é tambe. Mateo 11, 24. E ta pone kla ku nos petishonnan mester ta konforme e boluntat di Dios. Nos mester pidi e kosnan ku El a primintí i loke sea nos risibí mester ta usa pa hasi Su boluntat. Si kumpli ku e kondishonnan, e promesa ta indiskutibel. Nos mester buska ningun evidensia eksterno di e bendishon. Ellen G. White a skibié den The Education, página 257 i 258. Ku ken mi mester hasi orashon? Mas ku tur kos, nos mester hasi orashon den privá, simplemente Dios i abo. Komo ku orashon i estudio di Beibel ta e sanger di bida di bo relashon ku Dios, Dediká tempu na eksaminá bo kurason miéntras ku bo ta papia i skucha Dios. Mateo 6, 6. Tambe, nos mester hasi orashon ku nos famianan òf den gruponan chikitu. Echonan 12, 12. Pasobra kaminda dos òf tres uní, Dios ta ei. Mateo 18, 20. Finalmente, nos mester hasi orashon ku nos komunidat di iglesia. Jakobo 5, 13 te ku 16. Tur tres tipo di orashon ta importante. Kon mi mester skucha? Orashon ta mas ku simplemente papia ku Dios. Nos mester permitié tambe snui nos i papia na nos bida. E manera mas kla i sigur pa hasi esaki ta lesando Beibel i kombiná orashon i e estudio di Beibel den bo tempu di deboshon. Tene kuidou pa bo no hasi bo mente bashí òf skucha bo mes pensamentunan na lugá di skrudiá Beibel. Kiko bo ta haña mas desafiante di e puntonan ariba menshoná? Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta esun djaweps dieskuater di mei. Otro preguntanan tokante orashon. Danki ku bo tune ku nos por a studia esaki tambe huntu. Bo a kumpli? Bo a kaba ku e parti di mi, mi ta verwagt abo tambe ta hasi e parti di bo. Manera semper mi pidi bo, si tin kos ta stroba bo ku bo no por sali afó, like i share. I mañana mañana nos ta sigui. Nos ta sigui ku e jeitu di tur dia i keda di tune pasobra kada un ta un. I no a keda mi nada mas, nada menos, despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.